ico no babwira nk'aka bijya kuri iki kintu ca Burundi Pay nuko ahantu hose hashobora kuba hakora telefone nuko ubwo buhinga ushobora kubukoresha mu kuriha nuvuga ko ahantu hose ubona ko ushobora gutelefona ufise telefone ubwo buhinga bwa Burundi Pay burashobora gukora kandi si kuva yuko ari umuntu afise izi telefone za Android gusa izi zifise ama WhatsApp n'abantu bafise udutelefone duto tuduhinda ahantu hose ushobora kuba wo telefone umuntu nuko ushobora kuba ufite amahera yawe muri banke cyangwa muri telefone yawe ushobora kuriha umuntu atakigoranye na kimwe niho rero bitandukanye n'iki kintu cyo kuvuga ngo umunsi Banki ya Republika y'u Burundi yashikirije ku mugaragaro ubuhinga bwitwa Burundi Pay bwo kurihana bice mu buhinga bwa none ukoresheje telefone ubuhinga ahanini fasha umwene gihugu kugira ngo ashobore kuriha bimworoheye ahantu abariho hose kandi akoresheje umuhora wari wose canke ahantu afite konte yiwe hose haba muri banke muri microfinance canke muri amashirahamwe ajeje guhanahana amafaranga akoresheje ubuhinga bw'amatelefone rero ubu buhinga nkuko mwabibonye ni ubuhinga Banki nkuru y'igihugu yari imaze igihe iriko irashiraho kandi ni ubuhinga nyaruka kandi bukingiwe kandi bwizewe rero ahanini ubwo buhinga bugiye kuzanira akarusho kanini abene gihugu kuko kare umwene gihugu yahora abafise amahera kuri konte ugasanga bisaba yuko kugira arihe uyundi bisaba yuko aja gutonda imirongo kuri banke yiwe cyangwa kuri microfinance yiwe cyangwa ugasanga n'amahera afise muri bwabo hinga bwo kurana bice muri telefone atari umuntu wasangiye umuhora ugasanga ntibikunda yuko ashobora guha uwundi rero ubu buhinga hanini ico uje gusahiriza umwene gihugu nuko umuntu ahafise konte hose uzosanga ashobora kuronkera amahera uyundi canke akaja kuri ibidandazwa canke ama service yandi ahari hose atagutama kuko murabona yuko abenshi baja kurotira amafaranga ugasanga batonze imirongo amasaha n'amasaha ugasanga bataye akazi abandi nabo ugasanga bataye umwanya wo kuja mu kudandaza canke gukora ibindi by'ubuzima bwa misi yose rero hanini ubwo buhinga buje kuruhurira bene gihugu kugira ngo bashobore kuriha umwanya wose atavyo kuvuga ngo ibanki cyangwa microfinance yugaye muri saa 8 cyangwa saa 11 bamaze kugara n'ubuhinga bukora amasaha yose y'umunsi wose kandi bigakora indwi yose ntavyo uvuga ngo hari konji imisi yose umwaka wose ubwo buhinga urashobora kubukoresha atakibazo rero umva yuko ari ubuhinga buje gufasha umwene gihugu kugira ngo ashobore kuriha cyangwa guhanahana amahera byoroshe hama ikindi naco novuga cy'akarusho nuko abantu benshi wasanga babika amafaranga yabo mu mihana yabo kubera ko abashaka yuko ashobora kuyakoresha mu kuriha cyangwa mu kuronkera abantu abashaka guha amafaranga ariko ubwo buhinga bugiye gutuma umuntu ashobora kubika amafaranga yiwe muri telefone yiwe cyangwa ukabika amafaranga kuri konte yawe ugashobora kuyakoresha ukoresheje telefone yawe kuko ubuhinga naho uzofisa amafaranga yawe muri banki cyangwa muri microfinance cyangwa muri établissement de paiement ayo mafaranga urashobora kuyakoresha abari muri telefone yawe ukaronkera n'uyundi nico nashaka kubashikiriza bijyanye n'ubu buhinga bwa Burundi Pay Banki nkuru y'igihugu iheje gushikiriza abene gihugu kugira babukoreshe kandi nkuko mubizi ubuhinga twabusizeho mu ntumbero yo gushira mu ngiro ibyo Banki nkuru y'igihugu itegeza gukora bijyanye n'amategeko ayigenga kandi biri no mu ntumbero yo gushira mu ngiro ijambo n'akazoza y'igihugu cifashe mu 2040 igihugu citembere mu 2060 aho ku ntumbero yayo 8 bisaba yuko urugero rw'abantu bakoresha ibi byo guhanahana amafaranga canke byo kurihana utegeza kwa gwashitse ku rugero rw'ibice 98 mu 2040 bigashika ku rugero rw'ibice 99 mu 2060 murumva yuko bizotuma abantu bose bashobora kubakoresha telefone bagashobora kurihana bakoresheje ubuhinga bushasha bwa Burundi Pay. Burundi Pay ni ubuhinga nkuko nabivuze bwaswa ni Banki ya Republika y'u Burundi butuma amabanki yose ama microfinance yose ama établissement de paiement yose ashobora guhanahana amafaranga
ariko ino munsi ubundi buhinga bwari busanzweho nk'akarorero nk'ibi amabanki aba yasizeho cyangwa ama microfinance yabasizeho cyangwa amashirahamwe yo guhanahana amafaranga nuko wasanga umuntu aha ubasangiye umuhora gusa cyangwa naho niwo uno mudasangiye umuhora kugira umuhereze amafaranga wasanga ari ibintu bizinze cyane gose ariko kubera ivyo bibazo nyene usanga ubwo buhinga busanze buhari budashobora gutuma abadasangiye aho buguruje amakonti adashobora guhanahana amafaranga cyangwa badashobora kurihana ahanini navuga nti ubu buhinga n'ubuhinga novuga yuko ibanki nkuru yasizeho bwo gufasha guhuza amashirahamwe yose aje afasha abene gihugu kubika amafaranga yabo rero ahanini icyo novuga nuko muri ubu buhinga ibanki nkuru yasizeho nuko mu kiringo c'imyaka 3 ata mafaranga ibanki nkuru y'igihugu izokwaka amabanki cyangwa microfinance cyangwa amashirahamwe yo guhanahana amahera biciye muri telefone kugira ngo bifashe mu kubuzigama imyaka 3 yose urumva rero muri ico gihe bizofasha yuko abantu bakoresha ubwo buhinga uzosanga amafaranga bariha ku mahera bariko barihana cyangwa bariko barahanahana amafaranga usanga ari ku giciro gitoyi ugiranije n'ubundi buhinga rero nico nagomba kubasigurira yuko ubwo buhinga uzosanga buzimbutse kandi kiri naco ino munsi nk'umuntu ari mu buhinga buri muri banki yiwe canke muri microfinance yiwe wasanga abantu bashobora guhanahana ngaho honyene ariko kubera ko ubu buhinga ari ibanki nkuru y'igihugu yabusizeho kandi bugatuma ayo mabanki yose abari ashobora kubonana vyoroshe urumva yuko bizotuma haba uhiganwa kwayo mashira hamwe amabanki na microfinance na établissement de paiement kugira ngo umuntu ariko arabukoresha yoroherwe ageranije n'ahandi kuko kare wasanga arakantu kugaranye kuri umwe ariko ubwo buhinga uje gutuma hanini bugabanya yuko umuntu atama kandi nkuko muri ko barabivuga tutavuze gusa igiciro canke ikiguzi cajya amafaranga umuntu amutwara muri telefone murabona yuko iyo umuntu agiye gutonda mu banki cyangwa ugasanga agiye gutonda muri microfinance cyagiye kurotira amafaranga ya cash hari amahera bagutwara rero icyo nashaka kuvuga kuri iki naco nyene bizotuma umwanya umuntu yata ariko arafata bus ngo agiye kurotira amafaranga kuri banki cyangwa kuri microfinance yiwe ugasanga barisha amahera ya bus cyangwa ugasanga wafashe umwanya uratonze wari kuba wakoze ibindi ukunguka murumva n'ubwo ni ikintu kizotuma n'uburyo abantu basohora bugabanuka kugira ngo ushobore kuronka amahera yo kugira ngo ushobore kuriha umuntu cyangwa kuronkira umuntu ico ni ikintu nagomba kuvuga cy'akarusho kijanye no kugabanya ibiciro umuntu wasanga ariko arakoresha kugira ngo ashobore kuronka cash muri bank cyangwa muri microfinance ariko ubu buhinga nko nabibabwiye bizotuma naho uzoba uri muhira uzoshobora kuronkira umuntu wo mu yindi bank cyangwa muri microfinance cyangwa muri établissement de paiement mudasangiye umurongo atakibazo naho buri muhira cyangwa ukajya gusuma mu butike cyangwa ukajya gusuma mu isoko ugasanga nta kibazo hama nkuko mwavyumvise hari hasanzwe hariho ubundi buhinga buri mu bukoreshwa n'amabanki gusa ariko ama microfinance cyangwa établissement de paiement atakoresha ariko kubera ubuhinga bushasha bank centrale yasahabona bizotuma naho nyene usanga abantu bashobora kororwa kuko bashobora kuriha kuko nk'akarorero ngo ndabereke hariho nk'abantu bashobora kuja kuriha nk'ibidandazwa ugasanga ajanye nka sheke iyo sheke umuntu dandaza ajana kuri banki ugasanga nta mahera ariko hari bamwe bikika mukiza ugasanga vyabaye gutyo rero n'ubu buhinga bizotuma nk'umuntu azoja kugura ibintu uzosanga vyoroshe ku mahera yose ushaka kuri ibintu nta novuga yuko ata limiti hari nimba uzogenda ukariha nk'ibintu vy'imiliyoni 50 cyangwa miliyoni 10 cyangwa 20 uhejeje kumuriha uzosubira uriha n'ayandi ku buryo uzovaho uhejeje kumuha amafaranga yayabonye kandi kugira ngo amahera ashikira umuntu n'umwanya muto ni nk'imisegonda itarengana 10 muri kumwe amafaranga yamaze kuyabona kuri konte yiwe nico nashaka kubushikiriza kujanye nuko uzosanga ibijanye n'ibiciro vy'amafaranga abantu baba batanga yuko uzosanga urugero rugabanutse kubera ubwo buhinga bwa Burundi Pay ibanki nkuru y'igihugu yaseho kugira ngo abene igihugu bo mu Burundi bashobore koroherwa Burundi Pay bitandukanye na internet kuko
internet itangwa n'aya masosiyete ajeje gukwiragiza ibijanye na internet, ariko ubwo buhinga bwa internet bufasha amashirahamwe y'aba bank cyangwa microfinance cyangwa ama établissement de paiement kugira ngo ashobore gushoboza abene gihugu bashobore gukoresha ubwo buhinga. Ariko gusa ico no babwira nk'akabijya kuri iki kintu ca Burundi Pay nuko ahantu hose hashobora kuba hakora telefone, nuko ubwo buhinga ushobora kubukoresha mu kuriha. Nuvuga ko ahantu hose ubona ko ushobora gutelefona ufise telefone, ubwo buhinga bwa Burundi Pay burashobora gukora. Kandi si ukuva yuko ari umuntu afise izi telefone za Android gusa, izi zifise ama WhatsApp n'abantu bafise udutelefone duto tuduhinda, ahantu hose ushobora kuba wo telefone umuntu, nuko ushobora kuba ufite amahera yawe muri banke cyangwa muri telefone yawe, ushobora kuriha umuntu atakigoranye na kimwe. Niho rero bitandukanye n'iki kintu cyo kuvuga ngo internet yo bikenewe, ariko sinovuga yuko ari cyo kintu gitegereza kuba kihari. Gusa dufate yuko umuntu wese ahantu ashobora gutelefona, ubwo buhinga Burundi Pay ushobora kubukoresha mu kuriha cyangwa kurungikira amafaranga umuntu ari we wese.